الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات في رؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة وهي إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس ضحوا واحتسبوا بدمائها فإن الدم وإن وقع في الأرض فإنه يقع في حرز الله عز وجل صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال Sayğılı ve muhterem musulmanlar! Musulmanlıq el-yurtumıznı yañılağan, millet olma irademizni canlı etken, qardaşlıq, birlik ve beraberlik duyğularımıznı pekiştirgen, yardımlaşma ve dayanışmanı saqlağan Qurban bayramına bizlerni yañıdan qavuştırdığı içün Yüce Rabbimizge hamd etip, sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Efendimizge salât ve selâm arz etemiz. Qurban ibadeti Quran-ı Kerimde diniy timsallardan biri olaraq ifade etilmekte. Qurban çalma işi başı-başına bir qulluq areketi olaraq körülmektedir. Bu baqımdan Qurban bayramı künü bayram namazından soñ qurban çalmaq diniy bir vazifedir. Muqim ve zengin olğan er musulman Allahqa yaqın olmaq ve Onıñ sevgisini qazanmaq suretinen qurban çalmaqtadır. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve selem Efendimiz, Adem oğlu Qurban bayramı künlerinde Allah içün qurban çalmaqtan daa sevimli bir iş yapqan olmaz hadis-i şerifinen bu ibadetniñ emiyetini ayrıca qayd ete. Allahu Teala ayet-i kerimesinde ise, Çaldığıñız qurbanlarnıñ ne etleri Allaha ulaşır, ne de qanları. Lâkin Oña ulaşqan yalıñız sizniñ taqvañızdır, buyuraraq, er ibadette olduğı kibi qurban ibadetinde de samimiy olmanıñ ve yalnızca Allahnıñ rizasını közetmeniñ ne qadar büyük emiyeti olduğı ayrıca köstergendir. Qurban ibadeti kişige canını ve malını Allah yolunda feda etmek, ilmini ve servetini başqalarınen paylaşabilmek ahlâqını qazandırır. Onı saranlıq hastalığından, dünya malına aşırı derece de bağlanmaqtan qurtarır. Zengin ve fakirniñ bir-birinen yaqınlaşmalarına vesile olur. Qardaşlıq, yardımlaşma ve dayanışma ruhunı canlı tutıp, içtimaiy adaletniñ kerçekleşmesini temin ete. Arefe künü yapacaq işlerimizden biri, qabristanda yatqan merhum eş-dost, qan-aqrabalarımıznı ziyaret etip, qabirleriniñ etrafını temizlep, Quran-ı Kerimden ayetler oqup, Allahtan olar içün afu ve mağfiret isteyik. Keçmişlerini ürmet etmegen özü de ürmet etilmez. Bayramlar ise sevinçlerniñ paylaştığı, qalplerniñ yımşadığı, aqraba ve qomşularnıñ ziyaret etildigi, yetimlerniñ sevindirildigi, musafirlerniñ ürmetlendigi eminlik ve sevinç ibadet künleridir. Sayğılı cemaat, Arefe künü sabah namazından itibaren başlanğan ve bayramnıñ dörtünci künü ekindi namazında tamamlanacaq teşrik tekbirlerini er farz namazınıñ soñunda ketirmek de unutmayıq. Teşrik sözü arapçada et qurutmaq demektir. Çalınğan qurbanlarnıñ etleri küneşte qurutıldığı içün bu künlerge teşrik künleri dep aytıla. Olarnıñ ükmü em cemaatnen, em de öz başına namaz qılğan içün, yolcu ve yolcu olmağan içün, erkek ve qadın içün vaciptir. Teşrik tekbirleri böyle aytıla, Allahu ekber, Allahu ekber, lâ ilâhe illallahu, Allahu ekber, Allahu ekber ve lillâhil hamd. Teşrik tekbirleri aytılğan künlerde imamğa birinci rekâttan soñ uyğan kimse, selâmdan soñ qılamağan rekâtları qılar ve teşrik tekbirini ketirir. Teşrik künlerinde farz namazınıñ peşinden tekbir ketirmege unutqan kimse, teşrik künleri çıqmadan hatırlasa, bu tekbirni ketirmesi mümkün. Teşrik künlerinde qazağa qalğan namaz bu künlerde qaza etilse, teşrik tekbirlerini de aytmaq kerek. Böyle namaz teşrik künlerinden soñ qaza etilse, teşrik tekbirleri aytılmay. Bu duyğularnen, sayğılı cemaat, kelecek bayramımıznı göñülden tebrik etip, Yüce Rabbimden bu bayramnıñ bizge ve İslâm alemine ve bütün insanlıqqa sağlıq, huzur ve emniyet ketirmesini niyaz etem. Elâ inne ahsenel kelâm ve ablağul nizâm kelâmullâhil melikil azizil allâm kemâ qâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şan şerefi safiy. Fekale azze ve celle min qailin muhbiran ve amiran. İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ Muhammed.